Амыр-чаагай силер бе, эргим чонум? Силер бүгүдеге чырык хүннүң мендизин чедирип тур мен. Чаа, даң аткан, оюн төнген, өг-оранывыс куду чанып бар чыдыр бис. Бөгүн база, дүүн болза база-ла улуг төөгүлүг чараш хүн болуп эрткен, 15-тиң айында, хүннүң 2-зинде, айның чаазында угбавыс аъттаныпкан, чаа честелиг болгаш, оон оюн чүге холга соп турар деп кижилер сонуургап айтырып турар-дыр. Ол дээрге болурда бурунгу ада-өгбелеривистен келген делегейде чаңгыс тыва оюн бооп турар. Ол кандыг уткалыг дээр болза, куда-шай болурун төөгүзүн көөр бис, билир бис але. Куда-шай болганның адаанда куда-шайга болурда улуг кижилеривис барып шайлаар, чемненир, алгаш-йөрээлин арнаар, ырлаар, шоорлаар болза, кежээзинде аныяктар, чаш өскеннер, өөреникчилер кээп ойнаар, оон ойнаарда үш төрел турар. Күве чүгүртүүр, ак ыяш чажар, оон шавылажыр. Шавылажыр дээрге болурда ам-даа өгнүң ийи талазында олурар. Бир талазы кыс херээжен кижиниң талазында болурда кыстар, аныяктар, чараш уруглар олурар. А аалчылар талазы бо эр кижилер олурар талазында эр оолдар, аныяктар, оолдар олурар. Ижи талага олуртуп алгаштан билзик чажырар бооп турар. Билзикти чажырарда холун ынчалгаш тыптырар. Бо холда бо, бо холда бо деп. Оон бо холда турар болза, оон ол кыс талазы алыр бо, оол талазы алгаштан чажырар. Ам чажырар черде билзикти алгаштан кыстар аразынга ырлаар. Ырын ырлап алгаштан чажырар бооп турар. Оон оолдарны «Алдын көөрей, мөңгүн көөрей, тывар сен бе, тыппас сен бе» деп алгап ырлажыр. Оон артында бир эвес оолдар кыстарның билзээн тып алыр болза, холун шавылаар. Бир эвес тып шыдавас болза, кыстар оолдарның холун шавылаар. Шавы деп оюннуң уткузу болурда, утказы дээрде аныяк өскен, улгаткан, өгленир, өг баштыг болур даяан аныяктар чыглып, бир-бирээзинге эки сөзүн айтыжып, айның, 15-тиң айның алдын херелинге боттарының седигилин илередип, база чуртталганың салым